Dwi'n dall wrth gwrs be fydda'n cymell y Ceidwadwyr i gyflwyno cynnig fel hyn. Ni'n dod at ddiwedd amser y prif weinidog presennol. Mi allwn ni fod wedi cyflwyno rhestr o fethiannau fel dyn ni'n ei weld gan y Llywodraeth yn hunain. Ond dwi'n meddwl bod o'n deud llawer am y Ceidwadwyr yn y rhestr hirfaith yma. Does na ddim cyfeiriad at glodi plant, digartrefedd, allyriadau carbon ac yn y blaen. Mae Llywodraeth Cymru drwy i gwelliant nhw yn ymateb yn y ffordd mae'n siŵr y gallan ni fod wedi ei ddisgwyl yn rhestru rhes hir o ystadegau heb gyd-destun neu wedi cael ei defnyddio wrth ni fod yn blaen mewn modd cam arweiniol a hynny mwyn cyfiawnhau i gweithredoedd, felly gyfeirio'n benodol at 20,000 o gartrefi fforddiadwy. Maen nhw'n cyfeirio at fo. Wrth gwrs, mae hynny'n cynnwys gartrefi wedi gwerthu drwy gymorth i brynu Cymru cynllun lle mae treian o'r tai wedi gwerthu dros 200,000 o bunnau mewn pris sydd ddim yn gallu cael ei roi dan penawd fforddiadwy pa bynnag ffordd â chi'n edrych arno fo. Felly, mi adawn ni i'r Ceidwadwyr a llafur chwarae i ping-pong nhw heddiw. Mi fyddwn ni yn ymatal yn y bleidlais yma. Ond mi wna i ddefnyddio'r cyfle yma i wneud chydig o sylwadau yn hun hefyd. Nid wrth restru mewn ffordd mae'r Ceidwadwyr wedi ei wneud mor foel a diddychymig, ond wrth edrych ar rai o'r ffactorau sylfaenol yna sydd yn problematig, dwi'n meddwl, yn y ffordd mae llafur dan y prif weinidog yma wedi ceisio llywodraethu Cymru. Maen nhw'n batryma gan themau cyson sydd wedi cael ei adlewyrchu mewn cyfresu o adroddiadau pwyllgor gan yr archwilydd cyffredinol, gan lawer o'r amrywiol gomisiynnau a grwpiau gorchwil a gorffen mae'r Llywodraeth wedi creu i guddio'i diffyg gweithredu a fyna na i ddechrau bosib yr holl grwpiau gorchwil a gorffen yr paneli adolygu. Mae llawer ohonyn nhw'n ddiangen ac yn hytrach maen nhw'n cael ei gweithredu dro ar ôl tro yn berffaith blaen fel tacteg oedi yn hytrach na gwneud penderfyniadau. Styriwch ddigartrefedd ar cwestiwn o ddiddymu'r angen blaenoriaethol sy'n bellach yn destun adolygiad. Pam adolygiad arall? Mi gomisiynodd y Llywodraeth Brifysgol Caerdydd i adolygu cyfraith ddigartrefedd nôl yn 2012 ar argymhelliad o ddiddymu angen blaenoriaethol. Does na ddim byd wedi digwydd o hyd. A beth sy'n digwydd ydy bod pobl yn dal y geia oer yma yn cysgu allan yn marw ar yn strydoedd ni oherwydd oedi gan y Llywodraeth cyn cyrraedd penderfyniad. Mae yna themau eraill hefyd. Targedau. Mae yna gyfeiriad yn yr cynnig ei hun ag yngwelliannau y Llywodraeth at dargedau. Da ni'n gallu gweld beth sy'n digwydd o ran targedau. Mae targedau y Llywodraeth yma dro ar ôl tro yn cael ei gosod yn is na'r Alban a Lloegr, dal yn cael ei methu gyda llaw, fel ymgais i wneud i'r Llywodraeth edrych fel pe bai nhw yn perfformio. Diffyg uchelgais neu broblem graidd efo hyn, dwi'n meddwl, cymwch honiad y Llywodraeth yn y gwelliant bod bron i 9 o bob 10 claf yn cael ei drin o fewn 26 wythnos. O 77% ydy'r ffigwr hwnnw go iawn ar gyfer talaeth dros y 2 flynedd ddiwetha yn ôl Stats Cymru, nid 9 allan o bob 10. Yn yr Alban a Lloegr, 18 wythnos ydy'r targed, ac o leia yn yr Alban mae bron i 9 mewn 10 claf, wir yn cychwyn ar eu triniaeth o fewn 18 wythnos. Problem arall, amharodrwydd y Llywodraeth mae ddysgu o arfer da. Mi ddwedodd Gomisiwn Williams bod arfer da yn teithio yn wael dan law y Llywodraeth yma. Faint o weithiau dyn ni wedi clywed am arferion da a raddfa fach sydd wedi methu a chael ei ehangu neu rolio allan. Mi allwn ni fynd ymlaen, mae amser yn bryn. Un beth nath yn haro fi yn gynharach y pnawn yma. Un o broblemau sylfaenol y Llywodraeth yma ydy amharodrwydd nhw i arwain. Dilyn mae'r Llywodraeth yma yn llawer iawn rhy aml. Oedd yn clywed un ysgrifennydd cabinet yn siarad yn gynharach am ei
gefnogaeth bybur o i ddatganoli heddlu ar drefn gyfiawnder. Wel, gres, dwi wrth y modd bod y Llywodraeth yna'n cefnogi hynny rwan. Ond tu ôl i'r cyrff, fel bob amser, a ni'n ymlaid Cymru, yn falch mewn un ffordd o weld y Llywodraeth yn dilyn ni ac yn cefnogi'n safbwynt ni ar hynny, neu ar dreth ar ddiodydd a siwgr yn dyn nhw ag ati. Ond mae'n rhwystredig o weld Llywodraeth yn colli cyfleon i wneud gwahaniaeth go iawn i fywydau pobl. I'r Ceidwadwyr, gwrandwch, dowch a'ch syniadau eich hunan i'r bwrdd hefyd. Dydy rhestr negyddol fel hyn heb gynnig syniadau ni lle nhw byth yn edrych yn dda ngol o gyhoedd. Susie Davis.